Wahai sahabatku lan saudara, Assalamualaikum. Kesamana kepada hadirin maujurillah. dalam jamuan atau di luar tertasabui namu tak terima Kami pulangkan kami kemari mangko bajalan melangkahkan kaki mayunkan tangan sama tu menamu ini jamuan indah angruhu ketujuh juangan paliuk ramu pulau tambahan beriman kepada Tuhan hendak mati ini pajamuan kerana ini kemanya biasa kami kemari mangko bereda bukan tu kami memberi petua memberi penerangan atau pengajar majakan kaji kami nak sanggup ke memberi petua kami tak sanggup ko dapat ulama hadis tasawuf ko ditutuli tak zaman murid dilapai pendekar Untungnya kami lama laksana lagu kantado buat tak dapat suara laga ruat tanam amik kau dicibo bana baik kau nak sungai pamunyo sinasapang kayo bakaran dak ada sakit jangan nama upeyo ya kabarake oi yo
sabana beliau Rasulullah kita Allah makauba bahita anakiyatu dinan tuha andi male beliau
supaya nada pe ini kapal jangan tuang de Muhammad Badiri di bagajan tuang sabu di sintan pulo Abu Jaya Badiri Muhammad sallallahu alaihi kabanang Abu Jaya ina ko dihuni kabanang Muhammad suci yang betul masamu sekali cukup sekian dari kami dengan inilah begitulah yo manusia dalam deni dia cuma mama karena kami dekama minta ulah kau salah cali kau salah gala lapi arang kambang sosarung basera suatu lagi kasih dengan nanarami naku adu gitu deh balai nagari Kolupudun sana kami manyapowi Kolupu kami sana manyapowi Napalyanyo apa dalbao kami nai aji Isa kurang-kurangnya juga pesawat merpati Dengan uwinan sahabat dengan silang sa pangkalan di doanan kayo pada iba ekonomi di manuto iya kausao Ado na baladang tagong baladang iyo sampelo Ado batara na kambiang dele iyo nanjo kudo Olay batara na kambiang lahiye dugo na kamalimo Olay ko baladang taruang panjang taruang jati buwito Ada sanyo sangay sayang ganyidan balipe gando Olay ko ado na marando madape dodoh yo sudah hiko Kuni sa iyo sa kato Ako mapan salah seorang mancilu Uy maswasalugo ya Allah Itu